Sonidos del Valle de Atriz. Instrumentos andinos, símbolos vivos del legado cultural del Valle de Atriz, presentes en el carnaval de negros y blancos, con música y tradición. Cuando creas una zampoña, te estás conectando con siglos de historia y con el espíritu de la Pachamama. Estos instrumentos no solo son piezas musicales, sino símbolos de identidad, resistencia cultural y herencias ancestrales andinas e indígenas.